Mising réngam, kumríksudung appíng Mising réngam, ngo Kanchan Official YouTube channel dokké. Appíngé ésangan pola dungai, ngosin ésangan pola dung appíngé, ngok palar pora ésangan pola dupla iragam namada. Réngam, silo ngolukké among gaggoye, édémíng ngolu gídagbong, ngok legil na gídag, ílí bulu gídag. Eke, ngolu supak gítíl gídag. Gasum din muro donilo duyeku, kapé iyeson. Gala eson, gala ma eson lupíngé lama pidung. Doné, doné, doné. Ngolu am gatkar gasum motora. Su gídom gídom gasum duporiya epé. Guys, odokké ngo vlog Mising pésin morak, Assamese pésin morak. Appíngé sémupé support bilang, nolu ayar lumílo ngosin noluk joriyote এখোজ দুখোজ কৰি আগবাঢ়ি যাব পাৰিম আৰু। Odokké appíngé sémupé support lang. Katok. Supak silo gídung Kati Bihu do ngoluk ou bulu saki jolai ka bíka, mamo buna ou bu. Odokké ngo silo gídung. Odokké idong ngolukké alu gutiyém lepé, émpila kangkano mopula letung. গৈ থাকোঁ, বলক, চাই থাকিব শেষলৈকে। Supaksin ngolu gípídubong ngoluk am gatko sopé. Odokké idé bulu ngoluk am. Am kílí sé jikora jai game idak. Odokké gítu sé besi aimang. Kangtoka. Sun sun. Oko kombom tan nolukké? Oinyém ké bomyépé. Ngoluk oko komei bomyéson. Ekep dolap. মাটিমাহ খাবলৈ যাওঁ, কিন্তু গালি দিয়ে কৈছে। তো ধপপে। Supak ngolu alagare kasé appíngém langaptagbo, idé bulu gatbom dubong. Írí ngolukké ou bí. Ngolukké mamo katin, kapak kapsutan kangkítoka. মানে, এৰে, amik dé kabegé pélang. চকুতে দেখি পাব জান। তো যেনেকে বান্ধিছ মানে এনে ক'লা হবি, এইটো 3 দিনত ক'লা হবিয়ে আৰু। Guys, supak ngopa gatpobom nidubong, ngo gaiyébong, odokké video ém supak ajjauko dekhuai bipé, odokké supak ngo gatpopé. Guys, ngolu supak ajak terasudung, idé ou bí pak tedung, odokké lé ajin ou bí yubrasudung. Opa aja yupopé. এইটো মাংস। মই খাই লওঁ দেই। আপোনালোকৰ খাব মন গৈছে যদি অকণমান খাই দিয়া, খুৱাই দিছোঁ। Ipagé Misingé ngolukké gílusudak. Ai mama yo. Ipag Mising. Apong kai eke bati ti émdang mala dibo na. Odokké guys, kapé katon video dém appíngé comment kori gela lubilang. Odokké sémpé ríksulangkupé akou lékoda. Silo ségolong modubong. Bye bye.